Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Йылаз-пумаз вуттымтэ школа юртъёсъя ужпумез эскерозы Россия Кун Думаын. Со сярысь веразы улӥ парламентэ Удмуртилэсь быръем депутатъёс. Юан юнме ӝутэмын ӧвӧл, шаерын лэсьтыса йылпумъямтэ юртъёс вань гинэ. Пичи Пурга ёросысь Шорын Юри гуртын кемалась ни выль школа но нылпи сад витё. Соос одӥг липет улын интыяськемын луыны кулэ вал. Но кутскем лэсьтӥськон уж дугдэмын. Юртлэн ӧсаз тунгон, нош сьӧраз мукет школа улон усьтӥськыны кулэ вал. Бадӟым классъёс, спортзал, сиськон висъет, эмчилы чаклам кабинет. Та вакытэ пиналъёс гуртысь клублэн юртаз тодон-валан люкало. Лэсьтыны кутскем но йылпумъямтэ юртъёс шаерын вань ик, соосъя ужпумез ӝутыны чакламын Россиысь Кун Думаын. Сое сэрттон понна коньдон чакламын луыны кулэ вуоно арлы Россия бюджетын. И вот смежная тема сельского хозяйства и образования — это завершение строительства сельских школ, некоторые из которых стоят незавершёнными до сих пор по территории страны. Мы считаем, что необходимо найти средства для того, чтобы это строительство было в полном объёме завершено. Нош вакцинацилы пумитъяськись анай-атайёс больничноен чаклам коньдон ӧжытгес басьтыны быгатозы. Таӵе ӵектонэн потэ тазалыкез утёнъя Россия министерство. Министерствоын пусъё, анай-атайёслы саклык висъяно пуктылӥськись прививкаослы, нош соос вакцинациез кылэм адӟем уг каро бере, амал утчано. Соин ик ӵектэмын вал пиналзы висьыны кутскем анай-атайлы больничноен тырӥськись коньдонэз уретыны. Вераны кулэ, та ӵектон гинэ, сое улонэ пыӵатон азьын одно ик кенешемын луоз анай-атайёсын но, эмчиосын но, оскытӥзы министерствоын. Нош таиз ивортонмы ОСАГО полисэз интернет пыр басьясьёслы. Красногорск ёросысь прокуратура катэз тӥяса лэсьтэм полисэн вузкарись сайтэз шараяз. Вазиськем муртъёслы пӧртэм страховой компаниослэн печатенызы бланкъёс ӵектӥзы. Сое басьтон понна техосмотр ортчыны кулэ ӧй вал. Озьы ик вузкарисьёс нокыӵе пыкетъёс ӧз пуктэ машина руль сьӧры пуксисьёслэн лыдзыя но. Со сяна, дун но трослы ичи куризы. Соин ӵош ДТП-е сюрем водительёс таӵе бланкъёсъя страховой компаниосысь коньдон басьтыны ӧз быгатэ. Та дырлы интернет-бам лэзьымтэ ивор сётӥсьёс пӧлы пыртэмын. Таӵе пуктэт кутэмын Юкаменскысь судэн. Шаерысь полицейскойёс пӧечи коньдон лэсьтӥсьёсты утчало. Экран вылысь туспуктэмын сётэм адямиосты адӟиды ке, одно ик жингыртоно полицие. Тужгес капчи телефон номер 02, мобильноысь 102. Толэзьлэн кутсконаз шаерысьтымы ваньмаз сямен ёросъёсын но каръёсын ортчизы котырез утялтонъя субботникъёс. Радъяськизы соос «Зелёная планета» огъя Россия акци улсын. Шарканъёс ужрадэз азьланьтоно кариськизы. Отын чакламтэ интыосын куям жуг-жагез утялтон кыстӥськоз быдэс толэзь ӵоже. Со уже уногес калыкез кыскыны тыршо. 300-лэсь ятыр мурт пыриськиз ни Тол Бабайлэн усадьбаез дорысь тымет дурез сузяны. Матысь дыре утялтыны чаклало Мукабан гурт но етӥн завод доры куям жуг-жагез. Соин ӵош таӵе интыосты кылдытӥсь муртъёсты шараян мынэ. Видеокамера котькытчы пуктыны сыӵе быгатонлык ӧвӧлы, но шедьтӥськомы ке жуг-жаг пӧлысь кыӵе ке но конвертъёсты, открыткаосты, чекъёсты, квитанциосты, кытын гожтэмын фамилиез адямилэн, кудӥз куштӥз. Конечно, со адямиосын ужаськомы, отчы уже подключиться карисько полицейскийёс, участковый уполномоченныйёс. Ну, сыӵеосызлы штраф сётыны луэ. Шекысь 55 ар тырмонзэ пусъе. «Удмурт дунне» газетын потӥсь бышкылӥсь веросъёсын сэрег лыдӟисьёссэ люка Эгра ёросын. 13-тӥ коньывуонэ Сепын гурт маскарчиослэн элькун фестивальзы ортчоз. Ӧтё лыптылыны, шудыны, серекъяны но серемес сценкаосты учкыны быгатӥсьёсты. Та вакыт Сепысь маскарчиос дасяськыны кутскизы ни. Милям асьмелэн ик вань юмореска гожъясьёсмы, кык кышноос, нылкышноос, соос весь малпало ни ай тоже, кызьы маргес бордысен, но мон тани ӵапак монэ косӥзы сценарий бордын ужаны. Со ай малпаськон тоже йырын весь берга, мед со кызьы ке но паймытоно вал калыкъёсты, со вот лэсьтоно вал озьы, мед со луысал до того умой, вылӥ уровенен со мед ортчысал со мероприятие. Ува ёросысь Кыйлуд гуртын улӥсьёс дэмен эмъясько. Гурт шорын тазалыклы сӥзем площадка усьтӥзы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Сюрес вылэ султон азьын Римма Черемисских индылонъёссэ вера. Мынӥськом дыртытэк, тыбырез шонер возёно, пыд-пыдэс улэ шедем арбериос вӧсь карозы, но солэсь кышкано ӧвӧл. Ӵапак соос плоскостопиез палэнтыны, сюрлуэз шонертыны юртто. Тазалыкез юнматонъя сенсорной площадка Ува ёросысь Кыйлуд гурт шорын туэ гужем кылдӥз. Кичӧлтӥсез Римма Черемисских. Сенсорная площадка, значит, это влияние на здоровье через органы чувств, да? Вот. Пока у нас первый этап ещё, влияние на здоровье через стопотерапию, вот. По тропе здоровья ходим. А потом будет, значит, влияние на здоровье через органы, значит, через руки, через органы чувств, там глаза, уши, обоняние. Пипуэз вампир, шуо. Пилетъёс вылтӥ ветлыса, со адями бордысь вань урод кужымзэ кыске, пе. Нош нюр турын, кирен куар, ӝуйы, гондыр пытьы пыд висёнъёсты йӧнато. Пиналъёслы туж кельше та сюрес. Конечно, верало тропа здоровьяез. Малы ке шуоно, иммунитетсэс но, видимо, повышать каре. Но аслым но мыным туж яра татӥ ветлыны. Соослы яра, пыдъёссы но чыжетско, видимо, татын шуыса верало. Площадкаез кылдытыны юрттӥськизы асьсэос ик пиналъёс. Соин, лэся, сюрес вылысь ящикъёсысь одӥг из но, кускыли но та дырозь ӧз ышы на, одӥг жуг-жаг но уг адӟиськы. Ӟечыранъёсты, пуконъёсты лэсьтыны юрттӥз ужбергатӥсь. Та инты табере магнитэн кадь пичизэ но, мӧйызэ но кыске. Та площадкамы луиз центр отдыха и досуга и развлечений пиналъёслы. Внукъёсынымы ветлӥськомы, внукъёсмы выходной луо ке, татын внукъёсынымы улӥськом, пиналъёсын улӥськом, продлёнкаысь, динамический час татын, в основном. Да и школаысь урокъёс бырем бере пиналъёс всё равно татчы лыкто, татын как луиз центр встреч и развлечений. Площадкаез кылдытэм бере гуртын бадӟымесь малпанъёсын улыны кутскизы. Уж мытэмын тазалыкез утёнъя центр кылдытон пумысен. Проект лэсьтӥськом, Кыйлуд, сыӵе, через Министерство сельского хозяйства со мынэ, и лэсьтӥськом сыӵе проект, чтобы выиграть тын грант кыӵе ке но, и лэсьтыны сыӵе лыжной трасса, и скандинавской ходьба но отын но, и комплексно-игровой отын мед пыроз шуыса. Малпанъёсты улонэ пыӵатыны инвестор но вань ини. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Дэри ёросысь Юсь школаысь пиналъёс тазалыксы сярысь спорт площадкаен сюлмасько. Нош тыршемзы понна значокъёс витё. Толалтэ но тулыс ГТО-лэсь куронъёссэ быдэсто. Физкультурая быгатонлыкъёссэс 50 пиналъёс эскеризы ини, соос пӧлысь ог 20-ез ГТО-ез зарни значокъёслы сётыны быгатӥзы. Мукетъёсыз азвесь но ыргон гадьпусъёслы быдэстӥзы. Завьял ёросын ГТО-ез ог куинь ар талэсь азьло радъязы, али школаос куспын солэсь куронъёссэ быдэстонъя конкурс но мынэ. Юськи школа кылем арын со ӵошатсконын куинетӥ вал. Республиканский ӵошатсконъёсын но али ортчытъяло ӵошатсконъёс по ГТО. Милям школаысь нылъёс но, пиос но пыриськизы сборной командае Дэри ёрослэн. Тоже ветлӥзы Вавоже, гужем Вавоже ветлӥзы, толалтэ ветлӥзы Ижевске. Тол но тулыс ГТО-лэн йылпумъянъёсызъя Юськи пиналъёс значокъёс витё. Зарниосыз, пе, Москваысь вуозы, азвесьёсыз но ыргонъёсыз Казаньысь. ГТО-е пыриськем 50 пиналъёс пӧлысь 20 мындаез зарни значоклы сётыны быгатӥзы, кылемъёсыз азвесь но ыргон. Полина Тороховалэн ёрос ӵошатсконъёсын куасэн бызьылыса кыкетӥ вуэмез понна медаль утэмез вань ини. ГТО-е но пыриськиз ини, но значокозь ӧз вуы. Вуонояз ӟеч сётон понна дасяськыны дырыз вань. Уката ик физкультура нылашлэн яратоно предметэз луэ. Мыным туж кельше физкультура, мон физкультурае ветлысал, мукет урокъёсын ӧй пуксал. Надя Скоробогатова но ГТО-ез сётэмез понна значок ӧз уты, солы со понна спортлэсь вань амалъёссэ яратыны дышетсконо. Мыным кельше больше всего прыжки в длину, потому что отжимания секытгес, чем прыжки в длину. Юськи школаын спортъя уж ӟеч пуктэмын. 137 дышетскись пиналъёс пӧлысь ӝыныезлэсь тросэз пӧртэм секциосы ветло. Ӵапак отын ГТО-лэсь куронъёссэ быдэстыны умой инъет сёто. Берло арзэ ГТО сётыны Юськие артысь школаосысь но пиналъёс люкасько. Татын со понна умоесь луонлыкъёс. Анастасия Тутаева, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куарусён пумын шаерысь ваньмаз сямен муниципал кылдытэтъёсын «Кругосветка Удмуртии» элькун фестиваль ортчоз. Ижкарын улӥсьёслы куать пешеход маршрутъёс ӵектэмын луозы. Тужгес вакчиез 2,5 иськем, тужгес кузез 30 иськем. Нош велосипедэн ворттылӥсьёслы ӵектозы 15, 20 но 30 иськемез ортчыны. Старт но финиш Киров нимо паркын. Маршрутэ потыны луоз уж кагазъёсы пусйиськем бере гинэ. Эшшо одӥг курон — тазалыкъя. Эмчилэсь справка ваёно 18 арес пиналъёслы но ӧлексы муртъёслы. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн ивор-тодметъёсыныз тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.